Paket sembako nang dibagikan pada warga nang terdampak virus corona dinilai masih belum mencukupi, sehingga wakil rakyat di DPRD Banjarmasin pun meminta pemerintah kota untuk menambah jumlah paket bantuan tersebut untuk warga. Paket sembako nang dibagikan pada warga nang terdampak virus corona dinilai masih belum mencukupi, sehingga wakil rakyat di DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk menambah jumlah paket bantuan tersebut. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 30 April 2020 memadahakan, bila pemberian bantuan sembako sebanyak 30.000 paket nang disalurkan selawas masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB ini dinilainya masih belum cukup untuk memenuhi warga Banjarmasin nang terdampak wabah virus corona. Lantaran masih adanya laporan dari warga nang kada mendapatkan bantuan sembako tersebut. Padahal warga tersebut dinilai layak untuk mendapatkan bantuan tersebut lantaran usaha ataupun pekerjaannya terdampak akibat wabah virus nang mematikan tersebut. Politisi Partai Golkar ini pun mengaku sudah berkoordinasi dengan Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, terkait dengan usul penambahan sebanyak 20.000 paket sembako itu. Jika dijumlahkan, maka paket nang dibagikan mencapai 55.000. Sehingga bila dibagikan di 52 kelurahan di Kota Seribu Sungai ini, ujar Matnor Ali, maka masing-masing kelurahan mendapatkan sekitar 1.000 paket. Bicara dengan diskusi dengan dinas sosial, saya usulkan, kemudian juga dengan Pak Wali juga sudah bicarakan, dan pada waktu kita penyerahan sembako pertama di utara kemarin sudah disampaikan oleh Pak Wali bahwa kami mengusulkan lagi 22.000 lagi, sehingga yang 30 berarti 52 kan, 52. Nah, kalau 52 paket ini bisa dibagi di lima kecamatan dengan jumlah kelurahan kita 52.000, berarti kan setiap kelurahan itu bisa mengcover 1.000 ya, artinya 1.000. Nah, kalau saya lihat daftar-daftar yang dinas sosial itu kan akumulasinya ada yang 1.100, ada yang 1.200, ada yang 800, ada yang 600. Kalau kita misalnya akumulasikan semua 1.000, insya Allah tercukupi, saya rasa seperti itu. Paling tidak, apa namanya, dengan skala besar sudah kita terpenuhi. Kalau memang toh adanya palingan sedikit-sedikit saja yang harus kita pikirkan. Ini saya rasa mungkin kami dari Komisi 4. Selain itu, Matnor Ali menyatakan sesuai dengan fungsi dewan maka akan melakukan pengawasan terhadap berbagai bantuan yang diberikan oleh pemerintah Kota Banjarmasin agar benar-benar tepat sasaran.